В бой! Пробитие. Скорость вращения башни снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Бой! Пробитие. Пробитие. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Можно ехать. гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Бой начинается. Уничтожен. В бой! начинается. Попадание. Есть пробитие. Броня не пробита. Есть попадание. В бой! Есть пробитие. Готов. Есть пробитие. Наводчик контужен. Разброс увеличивается. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк уничтожен. Скорость снижена. начинается. Приборы разбиты. Видимость снижена. Попадание. Триплекс восстановлен. Обзор нормальный. Есть пробитие. Не пробил. Танк уничтожен. Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. В бой! Пробитие. Броня не пробита. Готов. Уничтожен. Есть пробитие. Не пробил. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Бой начинается. Я пробил. Разброс увеличивается. Броня не пробита. Попадание. начинается. Спасение башни невозможно. Уничтожен механизм. Вращение башни частично восстановлено. Скорость вращения снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк уничтожен. прикрытие. Пробитие. Есть пробитие. Враг горит. Уничтожен. Движение невозможно. Танк уничтожен. Танк горит. Повреждение боеукладки. Пожар потушен. разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пулемётчик контужен. Разброс увеличивается. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Повреждена рация. Радиус связи снижен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Можно ехать. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.